Alkatiri deklara ohin loron Timor-Leste nasaun independente ne'ebé iha Prezidente Repúblika, Governu, Parlamentu Nasionál no Tribunál Rekursu. Tanba ne'e, la iha lójika bainhira komandu da luta iha rai-liur no haruka orden mai rai-laran. Alkatiri hato'o asuntu ne'e hafoin informa servisu governu nian durante semana ida ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Alkatiri sujere katak dalan di'ak liu atu solusiona tensaun polítika iha rai-laran mak lideransa hotu tenke mai hamutuk iha Timor, konta ho mediasaun Prezidente Repúblika. Dalan ida mak lideransa hotu-hotu fila mai rai ida-ne'e para atu ko'alia ba malu. La'ós bá fali ema rai seluk para haruka orden mai ne'e. Uluk ami liur 24 anos, mas ami sempre dehan komandu da luta iha rai-laran. Kuandu tenta atu tau lideransa másima iha liur, ami dehan lae, komandu da luta sempre iha rai-laran. Ami liur. Agora ita independente ona, ita iha Prezidente da Repúblika, ita iha Parlamentu, ita iha Governu, ita iha tribunais. Komandu da luta bá fali rai-liur? La iha lójika. Entretantu, foin lalais ne'e, Prezidente Partidu Libertasaun Populár, Taur Matan Ruak, Konselleiru Superiór Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori, hasoru malu ho Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, iha Singapura, hodi hametin liután ezisténsia aliansa maioria parlamentár. Aleinde ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão husu ba povu Timor-Leste tomak atu hakmatek nafatin perante tensaun polítika. Isaías Fernandes, Jaime dos Santos, GMN.